Ayusin mo. Lakasan mo. Ay, nako. Ay, wala na. Wag na lang. Pinapractice. So, practice ka na. Wag na lang. Sige na. My name is... Tingin dito, oh. Yung binibideo ko, oh. Is... Oh, tapos, representing Malaysia. Ulit, representing, sabi mo. Malaysia. Malaysia. Yun. O sige, Rampa. O sige. O sige na. Tandaan. Ano ba, saglit lang? Tapos na.